بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, wanama ikao nyi udunga hayina wakati, ngamumbushironi kheri. Naomba Mwenyezi Mungu ike wandru pia wadjunde bahati wadungu ye émission yangu inu leo, waelewe ye heli ikao nde heli nakandza nidjitamke harumwa émission yahatru inu. Mi mwambiani nadi ukaya hayina mndru ngena ntsi, na pvo ntsi yalo nayo ngena mtsango wa utsanga harumwa entsi yahe. Mi mwambiani uka hayina sa ndo na mtsango, ngamdjo utsanga harumwa entsi yahangu. Ndjamba mi nde mwendza akili, ndjamba mitsango yangu yo mihuu. Sha hayina zadjiri harumwa entsi yahangu mi utsanga na mi ngamhontse tarehi. Maudurero hapvanu wanu ngwadjo udjuka pvaka mndru fulani, ne mndru wahaka utsanga. Mi ubushiri handani nde SMC, ikao ina accompagné harumwa ye émission yahangu inu nana Chaîne Libre des Comores. Samahani. Tsidjo handza ze Samahani kwezi watukufu. Tsidjo tsaha ze chaîne zadunga apvo, wadora accompagné, mana pvanu mndru katsudjuwa pvanu pvalo iswawabu. Ngamdjo kaya ye ntsi yahatru ikoza wakati mwindji mi mwambiani ukaya ye duniya ngiyo mbwade sha ye Komori ngiyo kongoni. Ye Komori ngiyo kongoni hata pvase no mndru ngono za alama za ukaya isa iwaswili ze daraja za mwiso. Epvo ngamina mirongo mili pvanu. Bahi. Wararu ngodjo ka ndo wahe mtukufu hatru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi namnikane miadi ya uka tsina uparo ufanya mpango raha nedja mtukuza ye mtukufu wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Tsikandza ni profite pvanu nimwambieni ukaya ye Komori ilembeleya ilemewa. Ngamdjo malisizani wakati ikao rangu 2016, rakana daula ya haki. Ye daula ya haki iyo, yenda yahantsi sirikali, yavoti raisi, yavotwa kihaki, harumwa wakati uwo, yapvo rikana daula. Rikana daula ikao, wandru pia, ngapvo wakahuiona mbi, ngapvo wakahuiona ndjema sha, omwe rikana daula. Hau rikana sirikali ya daula. Ridja wakati kwezi watukufu, 2016 ipviri. Sha, baada pvatolwa haki, pvatolwa sirikali ya daula, yende heli ya lazimu, owenye sirikali ila wadja warende ha maguruma. Waono ukana embapvi wanikiwa ne Makomori yeka itsu watosha. Ngwabuwa ushano ihu, shitso sha haki, sha wa décidé wende ha namna ndrwadjina, itso ya haki, isho nde shariwaswilisha e daraja inu leo. Yapvo ngapvo ndrongoo, yeo wandru wavoti ye mndru wola, wamnika hiri sha haki, ye mndru yenda buhari, yenda yahawa sha hiri shila, ya décidé yende namna ndrwadjina, ye maraya wahe ntsi iyo, ne opposition wahe ntsi iyo, no wandru wako shindana nao, ye wafanya namna hindri, wafanya ndrongoo hindri, wakati waone raisi yadja pvo, yausa ze institutions za daula, yafanya ze ndrongoo zontsi pia, yahantsi ye heli yeye yaona maslaha, ye maraya wahe ntsi iyo wafanya. Yo nde point ya handani, ridjo huisive leo. Omba pvahanu yapvo, ngaridjo, yo nde point ya handani. E point ya pvili, ngaridjo sa narionesa hama nde heli mwanama Bolt djana. Yazionesa kifaswaha. Kapvatsi mndru yadjo amba ngufano naye hau ngumwekezo, emana mwengoni mwa wandru warambuwa uze ndrongoo zinu Mnyezi Mungu na mwendjezize. Sha haonesa e porte-parole wa imndru hindri. Yeka ngapvo porte-parole wa ya ladhimu yakaye harumwa instance politique, hau haka uladhimu ike, ye mndru yaka uladhimu ya wakili wandru harumwa e politique yahe ntsi, restimeyo, uke place iyo, yo ke hantsiwa heni mndru, restimeyo, uke place iyo, sorte, hama ifanyiwa coup d'État, emana e place iyo irengwa, sha rangu siku ye place iyo yarengwa, yahe ye porte-parole wahe Front, kadja paro rester he Front. Kadja paro rester he Front, emana henda usiku ye Front, yeke tsofanya bundjilio na pvanu, tsi paka mndru ende likoli, nge mndru yadjokaya, porte, iho ubalia, parole, yo mirongo, wo mndru ubaliyo mirongo, porte-parole, wo mndru ubaliyo mirongo, na we mirongo iyo kangu ibaliyo yende dahu, ya yere wandru, ya we kangu ibaliyo yapvo iyo yahahe, iyo tsi yahahe. Yo mirongo ya wandru wandru wadjina wahamba, pvahe ya bali yao, ya pveshe wandru wasa. Sha hama nde heli mwanama Bolt yazamba djana, hayina sa Azali yarongowa, ye wa pvili yetsoka razida, Razida harongowa hafanya maila guerre yahahe na mndru d'ailleurs, yo nde problème nkuu ya Razida, yetsudjo urenga problème ya daula, haifanya mbwana yahe na mndru, havize mndru, haduwaza ze ndrongoo zadjiri. Ngarudjo wonese problème ilo ne opposition, ridiri yambiyo ukaya, o wakati ya opposition yaka uladhimu idjuhe, o wakati ya opposition yaka uladhimu ipare maraiya wahayo, idje iwaonese ze ndrongoo zadjiri, o wakati udja, nge ladhimu opposition ilamuhe. Ye dunia, hawe Komori yahatru, ikantsi leo, maudu mfomontsi ndapvo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yadhulumiwa, ye Komori kamili idécide, ikentsi pvahanu pvadzima, imsherehi, imtukuze, imnike utukufu, hama ndapvo yaka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mi umwambia ne za hangu naye, eza hangu naye, tsidoka na sinusite, hasibabu nde ntsohole ya gava, yadoka hunu, hadja haitowa, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nde mndru wa handani, yatsimba le gashi lahe ntsi inu, emana pve hamba ndo wamba citoyenneté économique, ne citoyenneté économique iyo nde yaka udje itowe ze arriérés de salaire zaho wandru wakaulipva hunu rangu suku iyo, wandru walo hunu wapviya zao, wamba ukaya wandru wala ngwaona mezi mingapvi, rangu entsi ye manda inu ya hadja ndru ngwalipvwao, ye yatsongeza ze ndrongoo izo zadjiri, ye uparo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, eka ngapvo mndru wa ushukuria, emana mndru ndingeje izo wandru wadingo hamba, ndo ukaya, mi tsifanya hazi mezi 12 kwezi watukufu, tsilipvwa miraru. Tsifanya hazi mezi 12, tsilipvwa miraru. Yezi inu, pvo yaka uroha, irentsi ze Sambi, ihantsi mezi mfukare. Yatsuka, epvo nge yapvo kanga randzo rikubaliane, yapvo ezi inu tsi yatowa ze arriérés de salaire, she yatowa ze arriérés de salaire nde le gashi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yalitsimba harumwa entsi inu, liparwa we citoyenneté économique. Halafu le gashi ilo nde laka udja, leo inu heni mndru hazi, uliyo harumwa entsi inu yafanyao hazi yeliwa. Ngaridjo uhima apvo, ridiri mwambieni ukaya pvasa inu ngaridjo handisa, yeza hundre ntsi hindri. En 1996, kwezi watukufu, pvaka élection zaka henda kihaki. Ze élection zila, zika urewa ni ma président wendji, bien sûr, e yaka wa raru, Raisi Azali Assoumani, nde yahundra ze voti. Wo nde yaka wa raru. Pvaka utolwa wandru wararu ikanga mwesheleao, waka uvotiwa au niveau ya isiwa, wadje wa uvotiwa au niveau yahe daula kamili. Bahi yaka wa raru, Azali Assoumani. Ya alama, iwoneso ke sirikali yaka wakati uwo, ika sirikali ya haki, ye wa raru nde yadja premier. Na pvopvo yadja premier, yo alama, iwonesao ukaya, e sirikali yakapvo, ika ya haki, na ndapvo, ye, uwo mndru yadjodjo urema koshi, ye mndru yadja wa raru, yaka udja wa handani yanikiwa yezi, uwo mndru yadjodjo urema koshi, yezi yakapvo ikandza ihibe ze voti. Ezi yaka ministre de l'Intérieur apvo Ali Msaidie. Wakandza wahibe ze voti. Sha iza djiri hindri, wakati we sirikali yakapvo ne raisi yakapvo kadja kubali ze voti zahibwa. Wafanya ze jitihadi zawo wontsi, hata eheli Sambi yainika Ikililu, Ikililu hakandza yairedjeze, ye mndru yaka uladhimu yavotiwa kihaki, ye mndru wavotiwa kihaki, yo paro Azali Assoumani, hanikiwa ze voti izo, harendeha raisi, rangu wakati uwo, hata leo, ridje rihondre pvanu. Sha pvo yarendeha ze voti yanikiwa voti za haki. Ze ndrongoo zila zimtaajabisa raisi wa daula. Emana raisi wa haka udja harumwa ze voti zinu, hadja ha coup d'État. Haka udja raisi wa daula, hadja ha coup d'État. Epvo nge pvo yanikiwa voti za haki, hauna manga zimbisao ho mihononi. Haka upveze yazihawe pia yazifanye za haramu. Parce que izo tsi ndrongoo yazoweya. Kadjazoweya, ukale wenu yadokana ndrongoo za haki. Halafu pvao, wanu wadje warenge ndrongoo za haki wamnika, zandiso mbise mihono. Mana ngamwishilao 1999, harenge zinu ha coup d'État, pvaka voti zaka 2002, mono eheli yazira, yena ndo Mradabi na Shuma, mono eheli yawasindiha, ridja harumwa voti za madéputé, voti za magouverneur, katsatsaha zirenge baada yetsi nde candidat, ridja za madéputé, e parti yahe shindwa, amana ye kadohibiliya mndru. Yahandza adjihibiye yeye. Ngono, sha ngamonao wandru yakande nao, hawabuliya wapvoha ze voti parce que tsi ndaye. Sha yeye kadja paro shinda na voti yena mndru, yakubali zirengwa. Yakubali pvake haki. Eka henda hata ho mwisizoni. Hahundru ngapvandzo pvake haki, ye uzitowa ze haki zila, no ze voti zende à sa faveur. Iyo, yo nde problème nkuu, ilo ne ntsi inu na Azali. Sha pvo yenda pvale yakomeye zila, yaona mezi inu, inu yezi ilo ndjema, inu kedjaka uladhimu nihundre mba indru ya halale hali inu, yapvo hafanya, handisa usa ze institution, haranganya ze ndrongoo zapvira pvala, handisa assises za ndrabo, hata fada yentsi, hata rihundro leo. Ngasi harumwa, sha ngamina ndrongo ndraru ndjo mwambiani. Ye owangazidja wambo kaya, eka iwaswili ngama yo upera. Hazaliwa hunu. Hadja hahundru maopoza hunu. Na maraisi wa daula waka hunu. Mtsibuliya Azali hafanya izo yandzao harumwa entsi. Ridjo mtsahani kwezi watukufu. Mdo rambua, e situation politique ilo harumwa entsi, no mbapvi hanu rawaswili. Parce que hau continuer, ye ndrongo nandzo nimoneseni pvanu, baada rihundru 2019, pvadja pvare wavo, hadja fanya assises. Ze assises zila, e opposition kwadja harumwa ze assises. Sha kapvadja fanyiha problème. Hauka ze opposition kwadja harumwa ze assises. Hafanya e séminaire yahahe, hendesa eheli yakahandza. Baada ze assises pvadja pvafanyiha référendum. E opposition kwadja harumwa e référendum. Hapviri hafanya izo yakahandza. Pvadja pvafanyiha vote za 2019. Ye opposition wende harumwa ze vote za 2019. Mana wakati uwo, waka ma opposants, wende harumwa ze vote izo. Sha, pvo Azali yenda yahiba ze vote, mone réaction yafanywa ne opposition. 10 000 personnes, wasiho pareni, na wala kwadjasi harumwa référendum, kwadjasi harumwa assises, parce que kwadja kaya. Sha, baada 10 000 personnes ile siho pareni, ishangaza Azali. Pvavuzilwa ndumari, ngamumtsaho ni samaha, bahi pvavuzilwa ndumari, ni ntsi ya kidjeni. E ndumari yo ivuzilwa, e ma opposants wahe ntsi inu pia, wadja wahibwa pia. Wenzao, wero wa madjapawa, na mrabiye mane Farantsa, yaka urengwa wandru wala, wasa waka urengwa harumwa ziko, wasa wakubaliwa pia ne Farantsa, wawarenge wawatowa harumwa yentsi, warantsiza Azali yentsi. Waeshe. Baada warantsiza Azali yentsi waeshe, Azali hakafanya izo yandzao harumwa yentsi. Yapvadji hundru yena ndo, yapvadji hundru yena Mwinyi Baraka. Ondo wandru wayili waka harumwa yentsi inu. Mwinyi Baraka were wa avion yadja rohe. Yapvo isa yo yentsi idjo kaibakisha wiyotshe. Yo nde mana pvoko si wasa, si humshukuriya. Rende wakati, ze ndrongo zinu zidja, ze institutions zidja zisiswa pvontsi, warenge haina mba indru wakanayo, warenge watoto wahe yapvo, ngwatsingu nde population, ze ndrongo zende enamna za waswili hunu leo, yo nde mana si wasaya, ripara we opposition, riwambiyo kaya, haina mndru utsina fikira ya uka ngufanyo hazi yenezi, na mtsanganye mfanye assises ya hanyu, na mtsanganye mfanye dialogue ya hanyu, mdjo udjo ura ze vote za hanyu. Ye CRC, watsanganyiha wo na président Azali, wafanya ze séminaire za hawo, ne ze manipulation, wafanya haina mba ndrongo wakahifanya, wafuzu, parce que wao kwatsutsaha wazidjuwe, wao mndru na wade, mndru na wauwe, e muhimu nde renseignement. O muhimu ngwandzo wabilwa izo za inu nde yarambia, kwa wakati yakautsahwa, yakaye pvadzima nao ne service de renseignement, wamwambia uka ngodjo udjo udeya, ngodjo udjo ufanya haina mba ndrongo wandzao, e ilo muhimu tsorere renseignement. Yo nde mana pvokao, ngasina uhara wenda mno. Yaho wandru wadjitekelezao harumwa ze réseaux, ngariwarao. Parce que ngwawanao entre wowo wao. Ngwawanao entre wowo wao. Heni mndru kutsambe mwananyangu fanyilo yezi hazi. Ndo nimwambiyeni ukaya, wo uhara rilo nuwo si wasaya, ndo ka kwezi watukufu, kapvatsi ndrongo ndziro, hama adui ya tsatsaya. Pvanu wandru wa Idris, no wandru wa Ahmada Mbaye, no wandru wa ola mdjufu momo Mbeni ola motro mkudu ola ntsudjuwa pvale upara ndopvi. Kono, baho wandru wao, wao kwatsi harumwa, wao kwatsutabishe opposition hakuu, hama ndo wandru walo harumwa yezi, walo ma opposants, na wandru wa société civile, walo pvo harumwa opposition, ne maraya, warengao ze intérêts zahe yezi, we wapvwesheya. Warengao ze renseignements, waonesa uka wala wandru ndasi, na wala tsi ndasi. Mimi tsika uraho wavumbuwa ze isimu, ha wakati, sha tsimonesani nadi, ya ukaya, ho wandru urenge société civile. Wandru wa imélanger na wandru wa siasa, ngamfanyao erreur nyi wandru wahe société civile. Harumwa société civile iyo wiyo, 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 ngapvo wandru wafanyao hazi yahe yezi. Amese mwishiya mwananyasi tsiwo mwikoni, tsimdjuwa ze isimu, e mwananyasi uwo hainisa pvalo problème, wonde yahantsiwa, hainisa pvalo problème yahe yezi, wonde kuvala koti la bleu lahahe, haheziwa, wonde Tour Eiffel yahe CRC. Wonde mndru mhuu wa communication, yako uheziwa hadja hatafada wandru, hawadeya, haonesa ze ndrongo za kihao uka ngazendao, bahi juzi haka udjitamka, haonesa uka nyi wandru wahe opposition, pvanu ze ndrongo zinu piya sirikali ndo wapanga, wampanga ne hali. Mdo fanyo wana ndrongo wao. Baho wana ndrongo wao eka mwafanya, apvo nga étape na étape. Ça veut dire que wafanye film ye sirikali, wakati wo salon haho, ngwangaliya we film, ngono, pvanu mwerende ha izo mbatsuko ladhimu zimhundreni, ye opposition, iranganyi haka itsina mbapvi hanu, pvapvira, itsondo kaya, wadjiuwe wao, wadjiranganye wao. Ngamdjo mwambiyani, ndrongo mdo zirambuwa pvanu ndangu leo. Ye opposition, mwishiyao, ilo hunu yanganao, yerenga zinguo zahayo, yepvaza wandru wandru adji, ila tsi opposition. Wala wandru wasoutenir wezi. Tsiparo ka mina ACMC wanu, tsiwambiya ukaya, kwezi watukufu, nyi wandru, mdjuwa ukaya, ye sirikali yahatru inu, ngiyo na wandru ikao, kuwo kwatsufana ne sirikali inu. Esa mdjuka uwona wandru, warambiyo wadja, eka ze voti zidja, wadja wandise urenga ze micro, we rale kiyo, wala wandru wavoti. Sha sisi ngasina ntsi, tsi pvo kawe irizaya, irilele, nge ladhimu rifanye ze djitihadi izo, ye ntsi inu iwaswili mbapvi hanu ya ladhimu iwaswili. Epvo nge yapvo eza djiri leo. Inu tsi nde yezi ishindanao ne opposition. Wanu wandru wahe yezi. Wadja wandjiya mwe opposition. Watafadao e société civile ne opposition. Ngani mwambiyo nuka ze décision zirengwao. Na ze disposition zirengwao zinu. Zinu disposition za wandru wa yezi. Pvanu ze qualité za yezi ziha zindji. En 2016, CRC wafanya undru wa dingoni wa yezi. Mana wanikiwa yezi. Wadja warenge yezi ila, waiharamisha. Wanikwa yezi ya halali, watsaua waifanye yezi ya haramu. Wo undru wa dingoni wa yezi. Idja kadwabidi wafanya ndrongo za ujinga wa yezi. E ujinga wa yezi ndawo. Ndo ukaya ngwatsingo fanya izo wandzao. Kwatsutsaha sharia. Pvaka Cour suprême, pvaka tsidji zindrini wazisisi pvontsi, wo ujinga wa yezi. Bahi leo, ye situation politique iliyo, hata mndru tsidji mndru adjwamba inu hindrini. Ye saya pvadjukuru ha mndru hama Badruddin. Badru, comment il s'appelle ? Oui, Idriss. Yahe yatafade wandru. Eka nyi wandru wahe société civile. Mlo Farantsa mwandzo mdje hunu. Kamtsina ze nawili ngaridjo humlipviyani awendo. Aya yo yahundru ndahu. Pvoko ye mapesa ne magari uviyazi zao ya obo Idriss. Kudjafanya même pas 5 ans. Ye mapesa ya ulipviya mndru nawili ya uya hundru ndahu. Pvoko beshe ngolipvwa 500 000. Nidjuwa ukaya yo nde mapesa ya waziri. Hunu, we kutsi waziri. Beshe ngolipvwa 500 000, kudjadjo shindo kene vi uloniyo. Bo mwana ma Idriss. Hata ngapvo wakati, pvoko mimi zingazinishangazao, na ndo uka ngapvo wandru wawaniyao yezi tilaki Hamada Mbaye. Ngwaheyao wafikiri pvanu ye Komoro, hau yezi, yahe ntsi inu, linu gato, halafu nge ladhimu wadonikiwa warongoao, yeka tselewa ze ndrongo. Waheya ngwalaaniyo ye mawaziri, wahe sirikali yahao, ya uka wo waroze nvuu, kwatsuhundre faida yahe ze nvuu warao, sha ezi ngazinikwa wandru wadjina. Yapvo kamtsuhandze mara ya wa bénéficier. Yezi yahao. Epvanu ngamfikiri wo nyo wararu hau nyo wane, nyi nde maraya waliyo harumwa entsi inu. Sisi karitsina droit ya ubénéficier ba nyi nde mndru nde yao. Rimnikani yezi. Yezi yo mdja mwihauwa mwifanye yezi ya haramu. Ngamrengao ye mapesa hatru. Ngamrenge mapesa hatru myawaha majumba. Ngamfanyao ze ndrongo zahanyu piya. Heni mbanu ngo mwandzao. Halafu mdje leo, mdo rambiya ukaya, ye mawaziri ngwaritrinao pare. Mana izo nde ze faida rihundra harumwa yezi inu wakati. Warera hidza. Warere ya nyora. Halafu izo ndizo leo mshindaniyao. Ngarendao he mindru. Karitsina mba indru rahala. Ezindru piya ziheya. Ayo nde faida mwambao ukaya. Ye mawaziri wahanyu. Ne yezi yahanyu ngwarinikao. Tsidjo mtsahani. Mdo djuwa ukaya. Na mwambe heni ndrongo mdjoka hamba. Na mrende heni ndrongo mdjoka urenda. Sha Mnyezi Mungu hamba ukaya. Yekaya. Na mumrentsi. Yafanya wandzao. Eka uhambilwa ufa uzi yema izo tsi ndjema uharaya, yapvo fanya wandzao. Yapvo nge, yapvo ndo mbapvi nudjo uhima, ho urongozi, rakandza rirongoze, ye sirikali ya Azali Assoumani, riwambiyo ukana mkena nvuu hata, nyi kamtsina nvuu raha ne sirikali ya fulani na fulani, izo kweli wafanya 50 ans, nge waka utowe dictature, sha iroha. Na inu, un jour, ngedjo uroha. Epvo nge tsidjo tsaha ye opposition, wafanye djitihadi, wende wakentsi, waishiliane, waelewe uka kwana ushinda, wafanye mbano ngo raha wedje ishiliana. Ha utimizi harumwa le suala ilo, tsidjo tsaha Idriss Musa, na Hamada Mbaye, na mi tsodo mdru wa ze isimu ola mwana mamu Mbeni ola, yadjuwe ukaya, wadjuwe ukaya, yezi yahawo yinu ngedjo uhisa, ngari walindao harumwa zezi zidjao, mana ngarudjuka wao, ngapvo mawaziri, waliyo harumwa zezi zinu wafanonwao, ngapvo mawaziri watsudjuka mashomeri. Sha mbe se yo ndziro, eka mndru hende wakati ngu contrarier izo mndru yakahamba, epvo nge si wandru wa conviction, ratsanganya, on est des enfants du pays, ratsanganya, si ma politiciens, mimi mndru wa siasa, nganimwambioni, sha mi mndru wa siasa wahe ntsi inu, mi mndru wa siasa niko uona mbi, niko uona ndjema. Epvo nge yapvo, eka riwaswili daraja inu leo, riwaswiluka ngapvo ndrongoo mbi zipvirao, na taabu ziriremao, eka ridécidé rione, ye heli ze ndrongoo izo ziliyo, yapvo karitsina utaabifu, yo nde mbapvi ntiti, raka ushinda rimwambieni, sha yezi wiyo, ngiyo na taabu zindji, ngamwambioni ukaya, kayiri, wala wadjipvenua, walo harumwa ezi, raha no walo harumwa opposition, wabandaya, waraolekiyo, wandru wafikiro wala wandru wa kweli, na wala wandru wafanyao hazi ya hezi, hauka mwananyasi Zainu, harambia ze ndrongoo hela hazo, ngapvo wadjo usubutu wazambe, ngapvo watsudjo usubutu wazamba, sha Zainu, harambia ye heli, e situation iliyo, ne heli, e service de renseignement, watsahao wandru, Zainu harambia, kazitsanganye mndru katsi ndaye, yapvo, yo nde heli wandru wadjo uziwana. Tsi mrongozani, wakati mwindji nyi wandru wahe société civile. Wandru mko ngamumriho ne daraki leo. Hata nyinyi msamzirambua. Kawao wandru washashi, wandru wabakisha harumwa société civile leo. Sha wandru wao wapvenuha. Wandru wao wapvenuha, ze mbi zahao, itsongeza leo, ngo batuvu. Ngwatsingo hangana entre wowo wao. Parce que wandru wao wasa warambuka wala tsi wandru wa société civile. Ngapvo wandru watolwa, ma envoyé spécial, wadje waranganya opposition, ngapvo wandru waroha intérêt zahao, wao mndru nguwarambuo, wao apvasa eka mndru nguwangaliyo, hata ngwaparao wandru, mi ntsina besoin ya udjibu ye mapvuhu yayo, mi ntsina besoin ya udjibu wandru wa mafitsi wao, mimi, iyo mi sentsense, ça veut dire, wasa wahundru daraja ya utakabari, haukaya, le fitina lahao, ne ze renseignements wazitoao, ziwarende heli waliyo leo, wafikiriwe pvala ngwao wandru, haukaya, mndru ngudjoka udhulumu mwananya hasibabu yanikwa visa, hau yadhulumu mwananya hasibabu yahula gari, epvo nge wandru wao ngwaonao hama, yapvo kwatsusa za jitihadi, sha ngarandzo riwambie ndrongoo. Ze ndrongoo wazifanyao, wafikiriwe pvala kwatsusa za jitihadi ya ufanya ndrongoo ndjema, zila ridjodjuwa rifanye ndjema raha nwao, ridjodjuwa rizifanye raha nwao, sha ridécidé rike ma serviteurs wahe ntsi, rike ma maskini, kangasi ma maskini, sha yelo muhimu ndo uka karina udjuwa, ribuliye, wandru ikao, wangamizao ye ntsi inu, rini ridje rikauhe rike warumwa wahao, ridosi ndi hapvatsina ukaya, ngapvo ndrongoo zimkinisha. Uye nde mana, pvokao, yeka riwaswili ye daraja inu leo, riwaswili uka ngapvo hadisi yaka uladhimu ifanyiwa, karina udjuwa rirentsi, wala karina udjuwa, ridosi ndi hama ndo wananyasi, watsauwa magari, watsauwa na misafara, watsauwa na visa, halafu wangamize ntsi, waumbise ze hatwari zidjiriyo harumwa ntsi, uduho yambia wandru wazifanyao. Heze daraja zahao, uka intsi nde heli mwaka uladhimu mfanye, ngwawaumbisao, yapvo ngapvo hatwari ilo yapvo. Nge, iyo nde mna nukta, nakandza none sukaya, ngamparo wandru wahe opposition, ngamparo wandru wahe société civile, ndawe bo Mwinyi Baraka, ndawe bo Mohamed Ali Soilihi, ndawe bo Abdoulwahab Abdallah, Monsieur El Baki, Archimède, ngamparo Ali Mhadji, ngamparo Tosha, Hassani Hamadi, ndo wandru pia wadjiprétendeo wandru ma opposants. Kange ladhimu rike harumwa zitrendwa leo, ngapvo voti zidjoka urewa, ze voti izo ngazidjoka urewa 2024. Nge ladhimu ze voti izo ziundrihe. Nge ladhimu eka ngamwendao harumwa ze voti izo mtsibandaye, hwenda harumwa ze voti izo. Hama ndapvo mdingo ubanda mwenda Beit Salam. Hama ndapvo mdingo ubanda mwendo Ngona. Izo kazitsu ladhimu zike haliyo. Parce que nyi nde maadui wahe maraya yanu, yeka Azali Assoumani, harida hundru ze voti zinu 2024. Ngamdjo uremwa zindru. Emana nganyina nafasi, mdja mdjitiya apvo ngammanao, ngamdjiuwao, ngamfanyao heni ndrongo za ufanya, no mdjitimizi, yo nde mana rimdhwaniyaoni. Yo nde mana rimdhwaniyaoni ukaya, ze ndrongo mzifanyao, kazitsudunge ndziya ya lazimu. Yo nde mana rimtsahaoni, mshanje méthode mindrwadjina, parce que méthode yahanyu kaitsufai. Kwezi watukufu, Harumwa le suala ilo, ridjo mtsahani. Mfanye heni djitihadi ya ufanya. Heni ndrongo ndjema za ufanya. Mziye ye hatwari ya uka ye CRC watsirudi warenge pouvoir yinu, parce que hayini sa wadjo urenge pouvoir yinu, yapvo ngaridjo ndjia harumwa hatwari ilo ndziro halisi halisi. Tsisite wandru waladhimu wake pvanu, ze Abdallah Abdou Hassan, ze Fahardine, ze wandru wadunga apvo wahe société civile, no wandru wahe opposition, risala mezi mitsanu hau mirandaru, na mpare ze assises zahanyu. Yeni mndru mumona ukaya hafanya nayi, harumwa le tengo lahanyu linu, na mumparane, mwende maketsi mkorjiane, heni mndru yadunga ndziya tsu ladhimu idungwa, mone heli mdjo shinda mfanye, mfanye hama ndapvo CRC wafanya ze séminaire zahao wamba zila national, na pvala zila zahao. Wahundra ze faida zahao. Mrentsi, parce que ntsi inu isa ilemewa, iwaswili daraja ndrwadjina. Pvanu, wo mambo unu, unu kautsina maana. Apvasa ngandzo zitrendwa, ezitrendwa ndazi, ngamwendao wandru ngwendao harumwa ze urnes. Wandru ngapvo voti izo zidjao. Yeka wandru wa décidé wende harumwa ze voti izo, na mkentsi rangu. Ngamdjo kantsi rangu, nge mdécidé mmono wandru waladhimu wende harumwa ze voti izo. Mana pvanu, harumwa ze ndrongo zinu, harumwa ze ndrongo zinu, zindrongo zaka uladhimu ike wandru ngwazirambuwao, eheli zifanyishihao, ne heli wandru waka uladhimu wazifanye, haukaya, pvanu ledjuwa litso, ledjuwa lisa litso, halafu e problème ngayidjipozeo harumwa e hatwari iyo. Hama nde heli wandru wazidjuwao. Hapvasa inu tsikandza nirongowe mrongo pvoko unishoke, unitaabisha, sha ndja ladhimu niurongowe pvanu. Sha pvo ne mana nirongowao, harumwa ze ndrongo zinu wakati harumwa ze média, pvanu ye ma opposants, wadjiprétendeo ma opposants. Riwatsahao wake ma opposants wa kweli. E mana apvasa inu ngwadjifikiro ma opposants, sha kwatsi ma opposants. Wandru wa opposé mndru. Rendo rafanye 10 ans, watsushinda wampvuwa hata fu dzima. Na pvwe mndru wasanga irewe wa siasa, e mndru wasanga irewe wa politiki, bahi wandru wa mdungu wontsi pia kapvatsi hata mndru yamshinda mpva hata fu. Ça veut dire, wandru kwatsushinda wasindiha ambulance. Ngapvo mndru ulo mwade, ha? Wandru kwatsushinda mzidiso wade, e mana ye CRC ngwauna uwade wa siasa. Epvo nge, umbapva nakandza nimwambiyeni. Ndo ukaya, wandru wafanye ze djitihadi pia, waone heli wandru wadjoshinda, wakentsi pvao, wandru wahe politiki, waone ze ndrongo waladhimu wazifanye. Tsikandza nirongoze mbapvi ye mtukufu wahatru, hama nde heli namnikane miadi, mtukufu wahatru Razida. Razida ikao, mimi, personnellement, mi humstehi, mi humstehi ndro ndro ndro. Bon, kaitsi muhimu ya rambo ka mi humstehi, sha mi humstehi. Mi humnike mastehi yahe yontsi pia. Nimwambiye ukaya, pvane différence ya dhwamana. Ne différence ilo na mndru usiho dhwamana nayi, bahi dhwamana wo yekeziwa ye ukubali. Dhwamana kadoka na roho mbi, tsiwambiya zo Monsieur Razida. Ngasina wakati mwindji, tsiwambiya udja acharné contre Mwinyi Baraka, udja acharné contre ye opposition ya CNT. Kudja paro za, kudja paro djibu. E mana tsuka, ntswamba kudja djoshinda udjibu, sha udjoka uwono haya ho ndjibu, ho djibu mndru wa madami. Amfikiri izo ndizo urumiyao. Na apvo, izo zihuladhimu, uke kundjibu. Parce que masuala nihuzisao yao masuala ya daula. Sha tsiwambiyo ka udja acharné contre Mwinyi Baraka ha wakati. Tsiwambiyo ka izo, tsi nde zidjo ufanye siasa leo. Ezidjo ufanye siasa leo, eka nungo una problème, wandru wakentsi mbapvi hanu pvadzima, wandru wa régler problème walo nayo. Bolto hahweleza ze ndrongo pia djana, hutsimbe ngama husihi. Hutsimbiya wandru ngama hata wandru kwadjasihe, mana wandru wakana akili. Sha wewe usihi harumwa ngama waitsimba. E mana, ngapvo mkomori mdzima, yambo ka mndru mwendza akili, ye ndo fahamu ye ngama yahe ankili. Parce que ankili yoyo utsiba ngama no kedja paro sisa daba. Heni si ankili ya tsiba ngama yo tsutsaha mndru mwendza ankili, eni siso ngama ni hula, epvo ngapvo leo na rengo ka wena ankili, sha udzubu harumwa ngama yahe ankili haho. Yo ndiyo wandru wamba ukaya, ngama ya tsiba ni hanywa, mhono eka shindi ya ifikiza. Izo hambilwa zo djana. E leo ngodjo ka uharaya kwa kudja acharné. No hata ma journaliste ngwahambiyao. Juzi Ubedillah hahuzisa. Ebe Nzabardini wadja acharné contre Mwinyi. Utsaha undre ndzia upvire hata wone uka ile tsa acharnement, sha kudja shinda waihundra. Ngo pvahanu nakandza niwaswili, namrentsi ze Mwinyi izo. Namrentsi za Abdul Wahab izo. Namkentsi. Baba nuka pvadja ha ennemi politique, pvaheya adversaire politique. Namduwaze, parce que wandru wa siasa wontsi, ze ndrongo wazifanya djana, zatsuwafayi, izo udjo uzifanya leo. Samahani dakika ndzima kwezi watukufu. Samahani kwezi, namrisamihi kwezi watukufu. Pvala ye, tsika harumwa ye mwana marazida. Mongoni mwe masuala ya shoke wananyuho, pvoko ya ladhimu ya washoke, ndo ukaya, wewe, wawe, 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 monsieur le porte-parole wahe Front, huonesa harumwa émission zindji wazifanya, huonesa ukaya, Azali kapvana uka voti. Nde mbani we handani wayonesa, onesa uka kapvana uka voti, nani, hata wakati uka ulapva, ndaone mtukufu hatru, Youssouf Mohamed Boina. Cheikh Mohamed Boina, quand même, il est très, très intelligent. Haka urambuwa ze ndrongo yakahandza yazambe, ni nomba pvahanu yakahandza yawaswili. Ka udandza wangalie mirungo Youssouf Mohamed Boina, ngapvo mba pvahanu pva ureplier. Sha uonesa uka kapvana uka voti. Youssouf Mohamed Boina hende Mtsangadju ya Dimani, harambiyo uka kapvana uka voti hata hali amini. Sha hamba hindri, kapvana uka voti, yeka nde heli inu, voti za he heli inu, eka Azali ngwandzo arese ze voti za 2019, kapvana uka voti, au moins uwo hadonné précision. Sha wewe, urambiyo uka kapvana uka voti, ye makesi ngadjo utsambaziwa, kapvatsi ndrongo zidjo ufanyishiha, wakati uwo. Halafu, ye problème ndziro, idjipozeo harumwa ze ndrongo izo, tsi nda inu ya leo, tsi ndo ukaya, tsi nda inu, tsi ndo ukaya ngapvo voti hau kapvatsi. Aa. Wo uhara uliyo wono wandru, watsushinda wastahamili. Na wamprofite nonese mna ndrongo wo pvanu. Ye bêtise yafanyiliwa Mwinyi Baraka. Osiku yenda Beit Salama, ne opposition wananya, yo nde bêtise ya opposition watsuifanya leo, hasibabu razida. E maana Mwinyi Baraka hende Beit Salama ngwadjala razida humwania leo, e maana hwamba halaha, na pvala juzi wende wamtraité traître handani. Wende watraité Mwinyi traître, mana tsika udunge intervention yaho na Ubedilahi Mshangama, uonesa uka kudja parode ya Mwinyi. Kudja parode ya Mwinyi, juzi Ubedi ya husema swala ndapvo umvumbuwao, na pvo heli ya umvumbuwao, ndapvo wamuse le swala. Mimi ngamhambiyo, ngamdjo ya undjiliya, ngamdjo tsaha ze émission zahaho. Ngamdjo zifanya reportage, urambuwe, uka udeya Mwinyi. Humdeya ndo, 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 kudja msaza. Sha iyo tsi nde shari hantsi pvanu leo. E shari hantsi pvanu leo, mbapvi ne shila uka tsikaza ukaya, kapvadja heya ennemi politique, pvaheya adversaire politique. Pvahe fasiri ilo adversaire, wauwo djo urudi waonana tsena, hama mpira, kipumbili za mpira, zirao mpira, wala tsi ma ennemi, wala ma adversaire. Wodjo urema tsi leo, wanu washindwa, wadja warema tsi ya Sama ude ekipu ila yashinda juzi, ishindi leo. Yo nde fasiri ya adversaire. Pvanu tsuka zenu ngo mwaka hambana. Mndru tsi undrwa dingoni. Tsuka zenu ngo mwaka hambilana, harumwa ne magozi maka upulana, ukapvala kamna ka udjo kantsi pvahanu pvadzima. Ngamdjo udjuwa mkentsi. Leo udja huonesa mwana ma razida. Uka ze voti tsi zo nge ladhimu wandru wende watowe Azali. Harumwa ezi, harumwa ze voti zidjao. Hata sisi wendji rihudhwani uka bese ngwandzo ke candidat. Wono, rihudhwani uka bese ngwandzo ke candidat. Hutrahi. Hutrahi wananyuhu. Juzi riuzisiwe masuala yao ne media. Yesaya wakahamba ukaya. Ah, pvanu ritowa wandru, kamdjatowa wandru pvahanu. Pvanu eza djiri ndo ukaya, ye opposition kaitsudjo ukantsi. Bese ngiyo na ziba, kaitsudjo ukantsi. Yo nde mana rimtsahaoni leo mkentsi. Mana eka ngamwandzo mtowe Azali, ngamwandzo mwende harumwa ze voti, mwende mwatowe Azali nyi wandru wa opposition, mtsibandaye mwende hama 2019. Mtsifanye, pvapvo ningarishilao eza pvira 2019. Eza pvira 2019 mwonana nyi wandru wa opposition. Mkubaliana uka ngamwendao namna fulani. ngapvarohao madéputé na watsidjindini, wende waketsi watwaliye heli ze ndrongoo zila ziko ufanyishiha. Pvatolwa makandida wararu, pvatolwa wa Juwa, pvatolwa wa Mvua, ani, pvatolwa wa Juwa, pvatolwa wa RDC, pvatolwa bese pvala wa UPDC. E wandru wauwo wararu, watolwa wende wake kandida. Pvarudi pvaroha kandida mdzima. Hamba yende wendo kandida yeshe, le bali djiri. Nande sha tsongeza heni mndru yakamba pvahanu, eze parti zindrwadjina, heni mndru yatie candidature, parce que kamdjelewana. Iyo karitsu yandza leo. Parce que leo ye maraya wakati pvanu ngwavumbuwao ye yezi, wendao nayi. Maudu ye maraya pia ngwadjo humkaushiani. Eka mndru atsi raisi Azali woyi, Razila kuna ushinda wende kandida weshe. Razila ngodjoka wende kandida wa voti za Moroni za udéputé, uhundru ambese 2%. Yapvo wetsi le mndru djoka udjipréparé ngwandzo wende kandida. Emana heli nihonao, hama mndru wandzo yate candidature. Na apvo hudjodjo utsungulwa, harumwa opposition. Yeka ngawe mwema, yeka hukubali uka, nge lazima opposition ikentsi, iwane ne mbwana inu, hudjodjo utsungulwa ne opposition. Ze ndrongoo zaho zende heli ya lazimu, ye opposition warambuwe. Wadjuwe, mana nge lazimu hama nde heli nimwambiyao ni hautimizile swala ilo. Pvanu pvafanywa assises ni CRC, pvafanywa référendum ni, enye mana mtsofanya zi assises za opposition ndri. Emana mamba unga wandru wamrenda nayi, wamrenda ni nayi harumwa opposition, mtsukantsi nyinyi wandru wao mwadjodjo hundra hukuma zahawo hindri. Ngamtimizi yapvo, mwambiyeni uka kalima lahangu mimi, ngamparwe opposition, ne société civile, mtsanganyihe, mrele shawiri, barisana na mezi mitsanu na senda harumwa ze élections. Epvo ngena mre shawiri. Kanga mwendao harumwa voti, mtsanganyihe mwende nyontsi. Yeka kamtsuhenda, mdjuwe ka kamtsuhenda, sha mtsidje mkantsi yapvo hata maharibi ya hele 13, mdje mdécide uka ngamwendo harumwa voti le 14, bapvo mdhulumu entsi inu, na entsi inu kena humsamihini. Apvo, ngamtimizi yapvo, ndro nimwoneseni ukaya, kwezi watukufu. Ridji harumwa le swala la mze wahatru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Swala ikao, ilo swala dziro halisi, wandru walo harumwa entsi inu ngwalirambuwao, wadjuka Sambi haladhimu yasovewa. Apvo wandru pia kwana udjo ufanya non-assistance, harumwa mndru ulo harumwa khatwari, mndru ulo harumwa danger. Kangasi harumwa ntsi djistehiyo, ika uladhimu irambuwe, uka Sambi hadhulumiwa. Sha wandru walo hunu pia, kwatsu rambuwa uka Sambi hadhulumiwa. Commencer par handani handani, nde parti politique yahahe. Nde Juwa. E Juwa kamdjafanya ndrongoo zahanyu. Omfungwa wa Sambi, nyinyi mtsanga haku, haku, haku. Amdjuka udjelezadje. Nandisa Sambi, yende yarunduwa wandru, watsuka udjulwa hata, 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 hata. Harumwa ezi yahe. Yawapara ma techniciens, ya wala yawanome ma ministre wa hazi za habari za pvondze, wala wanome wa madjau, wala wanikiwa hazi nkuu, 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 nkuu. Sambi yadhulumiwa. Ihali inu, wandru wao watsudisa, sha wandru wao mndru ngurudiya wahundre mawaziri, harumwa ila yezi, wandru waidhwaniya, waituhumuyo. Uka idhulumu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wandru wao pia ngwafanyao hazi wonezi. Waka madirecteur wa mapolisi, wandru waka madhwamana wa passeport, wandru waka madhwamana wa intérieur, wandru waka na zidhwamana pia. Harumwa wandru watsudjuwa utsunguwa, bahi kapvatsi hama Sambi. Harumwa wandru watsunguwa unayi, wandru wa pouvoir. Harumwa wandru wakutsungua wandru wa ezi wayi. Hata mmonao, yende yaka utsongeza président Azali yende rais. Yapvo ngapvo alama za uonesuka iyo tsi nde point fort yahahe. Sha iyo tsi raison ya uka mndru yarendwa ze madjana, yatsozi dua za leo. Halafu ngamdjuwe hatwari iliyo, heni mndru yadjuha yawaniye Sambi. Wala wandru wahe warudi waka wanga mtreteo. Wengu ndzo afariye, wengu drague, wadje pvake voti, wengu fo, karoho prison. Kamfanya roho prison rangu nge madjo, bo mloma wa avocat wahahe, mwaroha leo mwenda mwatsaha mtre candidature mpolitize ye mahakama yahahe, no mke maraisi, hautsi djibala mka ufikiri mwenda maraisi, ngamdjo ushinda mwafunguwe, woyi, ngani wandzo nimwambiyeni ukaya, eke opposition kamili, kamdjatsanganyiha mwarenga décision ya voti, mwakana plan ya pvili, baada plan ya handani, mwadjuwa ukaya ngamfanyao hama nde ze voti za 2019. Pvo zahibwa, mwadjiprépare mwasiho pareni. Sha mdakishe ho pareni mshindane naye, eka mwestime uka mwibiliani ze voti. Sha ihali inu, ya uka Razida ngo kotse kote iyo. Dobi ya ketse kote inu, wala ketse, ngamdjo uri hadaya, ngamrifanyianao ndrabo, ha wakati ngaridjo humlawani ritawe. Mana kena ukiri, rikentsi pvanu. Pvanu hainisa pvalo mndru yafanyao ze ndrongoo zinu, hainisa pvalo mndru yafanyao djitihadi, ya uka entsi yahahe nge ikozao, na ngufanyo djitihadi hata yentsi yahahe yende heli ya ladhimu, ama Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yalona ze mbi zahahe, yalona ze ndjema zahahe. Wakati nakofanya e mukaddima pvanu, tsimwonesani ukaya, mwengoni mwe maraisi watukufu wahe ntsi inu, mwengoni mwe maraisi warende ntsi inu zema, bahi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, uwo hatsimbi gashi. Mimi nimwambiaoni, tsifanya mwaha, besi ila 2009. Oui, besi ila 2009. Non, non, ila 2006, 2007 au 2008. Tsifanya mwaha wa mezi 12, bahi tsika tsilipvwa miraru. Bahi ya mezi miraru iyo, hauka yezi inu, pvo yaka uroha irantsi mfukare. Za arriéré. Sambi hadja hendjeza 1000, sha pvo yendjeza 1000 yapvo haroha, hende hatsaha raisi mwananya, yaka mahala, besi ula Qatar. Hadja halipvi mezi 6 sa ndzima. Halipvi mezi 6 sa ndzima. Bahi mezi 9 nakawiya, tsilipvwe 6 sa ndzima. Hadungwe mezi miraru yabakisha hailipvi, rangu yapvo hata leo. Karidja paro kana arriéré ya salaire. Karidja paro kana arriéré ya salaire. Bahi she pvadja wandru pvanu le wadja ngwambiya zauka, yezi inu kaidja paro towa arriéré ya salaire. Nambiya ze tsena riwone, tsimwambiyani, hautimizi. Nyi wandru wahe le djuwa, wakati ze ndoa zinu, na zike namna idjibwe. Ze ndoa zinu rifanyiliya usambi, na pvake namna idjibwe. Parce que kuna henda wahimile mtsuhu wa nyoshi, usome Yasini hata nyoshi ile djipvuwe. Raha karidja hundre daraja iyo. Karidja hundra daraja ukaya, ngaridjo enda rahima harumwa mtsuhu wa nyoshi, risome Yasini, ripvuwe nyoshi, ya nyoshi idjipvuwe. Nga iladhimuo, hodjuse nyoshi upvehe mnabwe. Pvo nge nyi wandru wahe le djuwa, rimstehiyoni. Nyi wandru mlo harumwa entsi inu. Rilona raisi yangamiya, yasa yahisa. Mdjuwa uka harenge chemin de non-retour. Nge ladhimu heni za ufanya zo, mana no hamba yawe haliyo, hakondanewa à vie. Hakondanewa à vie. O wandru wendji, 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 ngwa estimé ukaya, ila procès politique. Epvo ngiya weza nuguzu kaza kisiasa tsena. Mi ngamwandzo nimwambiyeni, hama nde heli mndru humraule kiyo. Sambi kana ufanyilwa ndrongo yafanyilwa djau na djau. Barua ni hutso signé nge ukoroho prison. Razida husigné nge ukoroho prison. Ye mana mtswandza msigné, Sambi ya roho prison za bari. Iwo hamrendeni. Halafu e problème mlo nayo, ngamwe cité yo, ha? Wala wandru wadjomania, hau yeye waye. Sudjo kalo nao, heze station mzifanyao, yake, iza bari ndi barua ni wadjwa wasigné wa roho prison. Ngaridjo honana wakati wasaya. Sha ntsokandza nimwoneseni ukaya, ze fikira zinu, ngamparo hautimizi, ngamparo opposition, watsanganye pvanu pvadzima, watsahe shawiri lahe zinu. Ngamtsaho nyi wandru wahe opposition, mtsikubali zinu riredjei harumwa entsi inu tsena, ba ezinu ngiyo na ze ndrongo piya. Tsimwambiyani uka tsishiya Chaîne Libre des Comores, wakaona emhuu wahe défense, haka urongoa apvo, ndrongo za mndru tsodjiuwa. Pvanu kamtsurenga yezi, kwezi watukufu, mdje mfanya manu waka pvanu. Pvanu kamdjaono ka Faruku mtsudje haulawa. Yenyi sala nyi mlone mahakama na pvara pva Bolt. Yepvo pvanu ngamfikiro nyinyi, za ndrongo mzifanyao pvanu, pvedja mahakama. Kwana umhukumuni, awesa yo ngayo mayi tsena. Pvanu eka mndru ngurengo yezi yarume, mndru kandorenga yezi yadja ndofanya hazi par rapport yahe yakaya. Sisi ngari mtaabishaoni, pvanu kamtsi wabeza hatru, kamtsono ko wakaba no ka mtaabisha, sha isho tsi nde sha mbeha ni nyinyi. Nyinyi mkahudja mdja mlekeze, mrisaidiye harumwa ze taabu, raka uziona no wandru wandrwadji, yapvo no mbapvanu makauladhimu muhime. Mwelewe, mrisaidiye, msaidiye ntsi inu. Ngamomba Mwenyezi Mungu ekeza ndrongo nazamba pvanu. O wandru wazelewa, wazelewa heli ya lazimu, o wandru watsuzelewa ngamtsaho samaha. Sha ye ilo muhimu nda inu, ndo ka inde ntsi yahatru, nyi wandru mwadje filtre, harumwa opposition. Mfanyao hazi, ha faida ya hezi. Yezi mdjuwao ka ketsi ndjema. Mwenyezi Mungu ngudjo mhukumuni, ngamtsaho ye opposition ya kweli, hau nde shende ya ndrabo, na mnale shetwani. Na mstahamili. Bazi mbapvi za mirungura mzihundrao harumwa ezi inu, pvendje izi ndro djina ngenda unyitso djo hundre mbapvi za ndrongo izo, no mbuliye ntsi yende, ngamtsaho Azali Assoumani, yafanye heni za ufanya hata ye amani ya ivumbuwao, ibaki. Ye amani. Parce que pvanu kapvatsi amani ya ukaya, amani ya djidja, pvanu wandru ngwamraoni. Pvanu wandru ngwamraoni hauka heni samwe ndrongo ngamtsingo heza ze muscle. He, kamtsina mbanu ngo miyambao ngamtsingo ruma nvu, ngamtsingo hamba madjeshi, gendarmerie. Haini mbanu ngo ngamtsingo hambe hali yepvo nge, ridjo mtsahani kwezi nyi wandru mlo ne zinu, mredjei dingoni, eka ngamrao voti maudu, mzireha haki, bawo ushangavu nguwo. Tsikandza nambiye Idrisi hautimizi, tsidwaza le swala ilo, pvanu Azali, pvanu Lukumani, mwana wa Azali Assoumani, wo ngena droit fanye hazi harumwa entsi inu. Wo ngena droit fanye hazi. Sha, wo nde mwana wa raisi tsena. Tsodo djuwa. Na pvanu ngamwandzo nuhambiye ndrongo wayamba utso udjuwa, hamba wandru wangaliye zipvirao harumwa entsi. Kapvatsi mndru, ulo harumwa ntsi ya demokrasi, ya kurenge mwana hahe hamnome. Yo nde zintsi zirumao dictature. Nde ziko unome. Wo nde mwana Saddam Hussein, wo nde mwana wa Muammar Kadhafi, wo nde mwana wa Bashar, ho tsi ndinda hupvi. Epvo nge yapvo eka nyinyi ngamwonao ke ezi yahanyu. Na ifanye ne ezi yaho wandru wao, apvo wende udjuwo. Sha nonese mwana wa Macron. Ya noma chef d'état-major. Nonese mwana wa fulani. Ya noma djau. Nonese wo mdjini ha fulani ulo wizara mbili. Ya pvanu kutsone hele hadisi liyo. Ye bo Idrisi, ye zilio Mtsudje, na Fumbuni, ngwadjela Fumbuni ngiho wizara mbili. Fumbuni ngiho wizara mbili. Mtsudje ngiho wizara ndzima, ok. Sha na madirecteur shihwi, sha Fumbuni usa hwende wizara mbili. Ngapvo ya Abi, ngapvo ya Belu. Eyo nde heli ya ladhimu hanyise. Yetsi nde heli ya ladhimu hanyise, ngaridjo ukaza apvo, na omba Mnyezi Mngu ezinu ilawe haraka, itsi hundre ze voti zidjao, hauka ngapvo mkontsi wa voti, mana ngami makini, ya uka heni sa pvadjure wa voti za haki pvanu, heni se opposition, wadjo ukubaliana wakantsi, ngami makini, ya uka eka ngapvare wao voti, ya opposition wakubali wende hau jimla, ya opposition wakubali wende harumwa ze voti hau jimla, bahi ngwadjo ushinda Azali, haukaya eka haki ngedjo buha, eka haki ilawa, e sirikali ngeruma nvu, yapvo hata ye maraya, ngwadjo uonesa, ngwameni ngwadjo fanya ye madamano yahao, na ngwadjo shinda watowe ezi, hauka ezi nge ladhimu irohe haki, ngono, iyo nde yakautsahwa, sha eka zidja za ukaya, e maraya wadjitamke, apvo e maraya ngwadjo udjitamka, iyo ngedjo ufanyiwa, hauka ye opposition wakubaliana. Ngamumbushironi heri, na omba Mnyezi Mngu ike ridje riparisane wakati wasaya, ngaritsaho samaha, heni ndepvo idjo ka idjiri pvanu, marahaba mendji, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.